Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ses efekti var. 2 video var. İkisi de çok kısa arkadaşlar. Hemen izleteceğim onlardan size. Tabi bir açılırsa. Bunlar ne lan? Bu ne? Normal Brawl Stars'tan da şey gelmiş. Yani Brawl Stars ses efekti. Bak. Bak şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Bakın ilk 61 saniyelik var. Normal. Bakıyoruz. Sessizmiş. Sessiz. Su altı. Brawl Stars o değil, kolay oyun bu bro. Ne var? Brawl Stars. Uzaydan gelen Brawl Stars. Ay internet şey bu. %50 düşürülmüş. Yapay zeka stars. Radyo. Bunu biraz atladım. Normal. Beyaz metal ne? Ama bu kadarmış. Bakın 71 saniyede 19. Ne oluyor, bir dakika. Normali. Bas. Fareden. Sessizmiş bu, tamam, bu normali. Ne ya? Çarpı 125 hız ne? Bunu dinlemeyin bence, çarpı 125 hızı. O çok yavaş. Radyo. Uzay star. Bu ne lan? Uzay. 2 kat azaltılmış, bu normali. Tamam, bu kadardı. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımdaki bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Burada başka videolar falan var. Bakın bu adam, bakın 61 saniyede 20 farklı Brawl Stars ses efekti. Bunu izleyin, bu adam yazın. Zaten bu ikisi de çıkıyor. 71 saniyede 19 farklı Brawl Stars ses efekti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanaldaki bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.